Hallelujah. Sunglawi tukmi caan ṭha a kan zaangfaktu kan Pathian min hmasa bik thangṭhat um ko seh. Sunparnak, liangngannak, upat thangṭhatnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Nihin ni ka hmun ah thawngṭha chim dingin kanmah Khrihfabu cungah hi bantukin biatak phuang dingin caan ka hmuh caah Bawipa ka thangṭhat. Cun nihin chun tiangin Lai miphun siseh, CEBCP thluachuah a kan pektu kan Pathian min cungah Pathian sinah lawmnak bia ka chim. Cun a hlei in hi Khrihfabu pi nihin tiang ka hlan khawh dingin thazaang chuak in ṭuanvo laktu pastor te siseh, cun Khrihfa upa vialte siseh, behind the scene in rianṭuantu vialte upat kan pek hna. Nan retheinak, nan thabatnak vialte Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. Kei hi khual ka sa lo mu, cheukhat in khual ah nan ka ruah sual lai. Capo te ka von chim ta lai i hlan ahcun member nih mipi nih pastor te hi an kan mawhchiat. A ruang cu pastor te nih an member an theih hna lo tikah sayapa nan member ko ka si hi tiah mah member hmanh theih lo pastor cu tiah bia te te nan theih bal ko lai. Nain atu cu a lintalet in si cang rua in ka theih. Cheukhat member nih mah pastor aa theih ti lomi an tam ngai cang. Pastor te nih thlacam ah an kal, innka an van kingh le a rak tlawng sawhsawh bantuk mi ah an ruah sual le a si lo nan pastor dakaw ka si hi tiah pastor te nih introduce tuah ṭhan hau cang he le nanmah cu nan si lem lo nain te a rak i pum lo mi deuh pawl si ṭheo lai cu mah caah hin Pastor nih member theih lo cu von i ngaihthiam khawh a si. Member nih pastor theih lo hi cu a ti deuh bak cang tiah khin ka ruah i cucaah hin nihin chun hi a rak rami online thawngṭha ngaitu hna zong kei hi CBC chungtel ka si. Khual ka sa lo timi chim ka von duh i caan a ka petu pulpit committee siseh kan pastor vialte cung zongah lawmhnak chim cawk lo ka nei. Tuchun ah Pathian bia ruat ṭi seh ti kan duh piakmi ka thinlung i a rami Pathian bia cu Hi bantukin atu kan chan chanchia chan ṭhalo chungah hin zeitin in ah Thiang Thlarau ṭhawnnak he kan khah khawh lai timi chanchia chungah Thlarau khah nun timi a tlangtar he Pathian bia kan ruat ṭi hna lai, thazaang kan lak ṭi lai. Lam an hruaitu kan Pathian nih na kir lei ah Thlarau thazaang a thar in in tlunter ko seh law thluachuah in pe ko seh. Bible na ken si ahcun kan rel lengmangmi Bible cacang Efesa ngan panga relnak 15 in relnak 18 ka rak rel hmasa lai. Cu hnu ah khan a dang Bible cacang tete rel ka duhnak zawn tete ka rak rel ṭhan te lai. Efesa ngan 15 relnak a ngan panga relnak 15 in relnak 18 ka Zeitindah kan nun caan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hmang i zuam u. Mihrut si ti hlah u. Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Zu ri hlah u. Zu cu nanmah hrawhtu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u, Thiang Thlarau in khat u tiah Bawipa nih kan ti. Mi chung ihsin pathum point pali hrawng chuahpi ka von duh i cu hlan ah Thiang Thlarau kong chim hmasa ka von duh. Cu hnu ah zeitin in dah atu kan chan ṭhalo chungah hin thlarau in kan khah khawh lai timi Pathian bia thazaang kan pek hna lai. Thiang Thlarau kong lawngte tu chun hi chim kaa timhmi cu a si. Thlarau na khat khawhnak ding caah cun Thiang Thlarau kong na hngalh hau. Thiang Thlarau kong hngalh loin Thlarau in na khah kho lai lo. Cun Thlarau in na khat lo a si ahcun hi vawlei cungah Pathian in an duhsak piakmi tei nun na ngei kho bal lai lo. Pathian sunparnak zong Pathian duhning te na langhter kho lai lo, na nun a lang lai lo i Pathian pennak zong na kauter kho fawn lai lo. Cu pinah tunai ah chungkhar a ngandammi chungkhar sernak kong zong ah hin Thiang Thlarau khah lomi nun, Thiang Thlarau bawmhnak tel loin chungkhar nuam taktak a ngandammi chungkhar ser timi hi a si khawh lomi si. Chungkhar vanram a kan sertu taktak cu Thiang Thlarau a si. Khrih. Khrihfabu a damtertu taktak zong Thiang Thlarau a si. Pathian sunparnak a langhtertu, Khrih sunparnak a langhtertu taktak zong Thiang Thlarau a si. Cucaah cu Thiang Thlarau kong hi kan hngalh hmasa a hau i cu kan hngalh deuhdeuh lai, Thlarau kong kan theih lai, Thlarau rian ṭuan ning kan theih lai i Pathian duh ning tein Thlarau khah nun kan ngeih chinchin te lai. Nu le pa hna, mi vialte zumtu a hlei in atu chun ka chim dingmi thawngṭha hi piangthar rih lomi caah si loin a hrin ṭhan cang ciami ca i thlarau khah nun neihnak ding kong a si. Thlarau co le thlarau khah hi ai khat lo. Mi cheukhat zumtu cu thlarau an co cang nain thlarau in an khat rih lo. Cun thlarau ngeih timi le thlarau hmunhma pek timi zong ai khat fawn lo. Cucaah thlarau co lawng kha si loin thlarau khat ding tiangin kan Pathian nih a kan duhsak piak. A min thangṭhat ko seh. Zeitluk in Pathian bia kan theih zongah kan theihmi Pathian bia a kan nunpitu taktak hi Thiang Thlarau ṭhawnnak cu a si. Bible knowledge zeitluk na nei zongah na tisa duhnak an teipiak hnga dingmi hi thlarau ṭhawnnak a si. Kan hakaunak lungthin, zerngeihnak lungthin, thlarau lei thatthutnak lungthin, taksa nuamnak, taksa duhnak, sualnak vialte a kan teipiak khotu hi Thiang Thlarau lawnglawng si. Nu le va kar i dawtnak te khuasak ṭi khawhnak, Pathian duhning te pakhat le pakhat dawt zia thiamnak, nun dawtnak a kan khahtertu zong Thiang Thlarau a si. Kan fale cungah zawnruahnak, zaangfahnak, lungsaunak he fale Pathian bia in cawnpiak khawhnak a kan pektu ding zong Thiang Thlarau a si. Hruaitu dirhmun in pastor dirhmun zong in Khrihfa upa dirhmun zong Khrihfa bupi Pathian duhning tein hruai khawh ding in damter kho tirtu zong Thiang Thlarau a si. Thlarau ṭhawnnak kan herh. Vawlei ṭhawnnak a hau lo ka ti lo. A herh bak nain vawlei fimnak thiamnak nakin thlarau ṭhawnnak kan herh deuh mi si. CEBC nih thlarau ṭhawnnak kan herh. Laimi phun nih thlarau ṭhawnnak kan herh. Kan music quality zeitluk in kan sermon timhtuahnak kan nei zongah zeitluk vawlei fimthiamnak kan nei zongah thlarau ṭhawnnak le thiang thlarau a cawlcangh lo ahcun minung mithmuh ah program cu a tlamtling lai nain Pathian mithmuh ah hlawhtlinnak taktak a um lai lo. Nun ai thlen lai lo, thazaang taktak ah a cang lai lo. Mah ke lak an si peng lai. Cucaah na nunnak nih Thiang Thlarau ṭhawnnak a herh. Na family nih Thiang Thlarau ṭhawnnak a herh. Kan fale vialte, kan mino pawl, kan Sunday school zong Thiang Thlarau ṭhawnnak a herh. Hallelujah. Na pawng ṭhumi kha lungtak tein von chimh ta. Thlarau ṭhawnnak kan herh tiah von ṭhangh pah law von ka chimpiak hmanh. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in zeitin in kan khat khawh lai? Ruat ṭi hna usih. Tuna kan relmi ah mifim bantuk in um u a kan ti. Atu kan cia hi caan hi caan chia a si. Hau chia pu chim hau lo te kan theih cia mi si. A hlei ka van chim lem ti lai lo. Thawngpang chia lawng tein in kan pawngkam ah a kulh cang. Kawlrampi siseh, vawlei thawngpang siseh, kanmah US kan Indiana pi zongah thawngpang chia lawng te kulh dih. Family tam tak chungkhar a buaimi deuh lawng te an si cang. Biakinn a phan ti lomi kan tam deuh cang. Pathian zeirel ti lomi, cun kan mino kan fale lakah Pathian hmanh nih a zumh duh ti lomi kan naule zong an um cang. Buainak le ṭhatlonak le taksa duhnak vawlei lawki mi bantukin khuaruahmi lawng te kan tam tuk cang. Pawngkam i von zoh ahcun mah zawn lawng ruahnak le mi zei rel lonak lungput ninghngal nawn in keimah aa timi deuh lawng te kan si pah cang hi. Zumtu hlei lo, zum lotu hlei lo. Nu le va kar zong ah hin keimah nak hmanh in Indi ummi deuh nan si i nan theih deuh men lai. Cheukhat nu le va hi cu an inn hmanh ah va len awk a ṭha ti lo tiang a buai tuk cangmi. Biakinn cu chim hlah, mah innchungkhar hmanh ah hin um awk ṭhat loin a buai cangmi family an tam tuk cang. Kanmah Laimi chung lila hmanh ah hin cutluk in caan chia caan ṭhalo chung kan um cang. Pathian nakin tangka mit aumi kan tam tuk cang. Pathian nakin nuamhnak lawngte a ruahmi kan tam tuk cang. Pathian nakin vawlei phungkal ning lawngte a zulmi kan tam tuk cang. Caan chia chungpi ah kan um. Tulan nak hmanh in hi Bible a ṭialtu te chan, Paul te lamkaltu te chan nak hmanh in atu kan chan hi Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh zual. Hi kan caan chia chan ṭhalo chungpi ah hin mifim bantuk um dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Ka zawn i mifim a von ti tikah fimnak hi phun thum a um. Satan sin in rami fimnak phun khat, minung fimnak, vawlei fimnak phun hnih, cun cunglei in a rami Thiang Thlarau fimnak. Ka zawn ah a chimmi fimnak hi vawlei minung fimnak kong a chimmi si lo. Cunglei in a rami Thiang Thlarau fimnak kong a chimmi cu a si. Cu Thiang Thlarau fimnak a neimi minung lawnglawng nih Pathian duhning tein innchungkhar zongah siseh, Khrihfabu zongah siseh, caan hmanzia siseh, tangka hmanzia kha vialte kha a thiam. Pathian duhning tein fim ngaiin a nunter khotu cu Thiang Thlarau cu a si. Vawlei fimnak a herh ko nain vawlei fimnak nakin cunglei a rami thlarau fimnak kan herh. Vawlei fimnak nih Pathian pennak a kauter taktak lo. Vawlei fimnak in mi nun a thlen taktak lo. Vawlei fimnak nih a hlei in chunglei nun zia taktak lungthin a thlen lo. Chunglei a zawmi, lungthin a zawmi minung a damtertu cu Pathian thlarau lawnglawng a si. A zawmi, lungthin a zawmi chungkhar, nuva, mino kan fale an tam tuk cang. Aho cio paoh kan theih cio. Lungthin a zawmi, a buaimi, a ngaih a chiami, chungkhar ah nuam ti lomi, rianṭuannak ah nuam ti lomi kan tam tuk cang. Ko vun thlir tir sehlaw kei ka family cu a nuam tuk, zei buainak ma ka nei lo, atu lio ka dirhmun ka lungtlin khawh ning, chungkhar nuam, chungkhar vanram bak kan si ko timi kup von thlir tuah ti sehlaw a thlir ngam dingmi kan tlawm tuk lai. Kanmah le buainak cio lawng chunglei ah damlonak phun khatkhat, lungzawhnak phun khatkhat a neimi deuh lawng te kan si dih. Cu chunglei damlonak a damter khotu hi minung fimnak si lo. Sibawi nih cun kan taksa a kan thlop khawh ko, si a kan pek khawh ko, aman na kan chunglei taktak a zawnnak damter khotu hi Pathian lawnglawng si. Kan Pathian rianṭuannak kan herh. Zeitluk in minung fimnak in biachimh kan thiam zongah, minung fimnak in cawlcangh kan thiam zongah, thlarau a cawlcangh lo ahcun nun a thlen lo, a dam lo. Nanmah cio zong nan ton bal ko la, kei zong ka ton bal ve. Keimah hrimhrim zong thawngṭha ka chim bal. Thiang Thlarau ai phuan lo ahcun mifim nih biachimmi cu bia ngaih nuam cu a si. Fimnak in chimmi bia a si caah a ngaih cu a nuam ko, fimnak bia a si nain nun a sersiam taktak lo. Nun a thlen taktak lo. Nun a thlentu taktak hi minung chimmi minung fimnak bia si loin cu bia thluachuah pektu Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak cu a si. Thiang Thlarau kan herh. CBC Khrihfabu nih Thiang Thlarau kan herh. Lai miphun vialte nih Thiang Thlarau kan herh. Cu Thiang Thlarau kan innchungkhar cio ah, Khrihfabu cio ah a phuang i rian a ṭuan lawnglawng ah kan dam taktak te lai. Luatnak kan hmuh lai. Bawipa duhning tein mifim bantukin nunzia kan thiam te lai. Cu mifim bantukin nunzia a kan thiamtertu cu Thiang Thlarau a si. Cu Thiang Thlarau cu mah tein tangka in cah chawm a ngah lo. Mah tein i lak chawm a ngah lo. Cunglei in a kan pek lawnglawng a ngahmi thlarau ṭhawnnak cu a si. Mah caah cu thlarau ṭhawnnak kan ngeih khawhnak ding caah Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi ning in na tuah lai ti. Hika zawn i Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u van ti tikah Bawipa a van tinak hi Pa Pathian kha a chimh duhmi a si lo. Jesuh Khrih kha a chimh duhmi a si. Ka zawn i ṭialmi virgin dang na von zoh sile a lang lai. A ruang cu Pa Pathian nih Pathian duhnak a um, Jesuh Khrih duhnak a um i Thiang Thlarau duhnak zong a um ve. An pathum tein hmunkhat ah rianṭuanṭi zungzaltu a si. Ṭhen awk ṭha lo a hmaan nain tinhmi le rianṭuan ning le pakhat cio an si caah khin duhning zong ai dang dih. Thlarau kong langhter ka van duh caah hitin ka van ṭhennak cu a si. Jesuh Khrih nih tuah hna seh ti an duhmi tu tuah i zuam u ti a hnu deuh ah khin ka van langhter te lai. Cun thlarau in khat u a van ti tikah mah cu hlan tiah zu he tahchunh in a van chimh. Zu rit hlah u tiah a van langhter. Ka chim tawnmi cu cawnpiaknak le crusade zong ah hin zu a rimi pa cu te zo ah ai theih ko. Zu tam nawn te din cang ahcun ai sum kho lo. Zu rimi pa amah le mah control kho ti lo. A biachim ning siseh a umtu ning zong hi zu nih hin a thisen chungah rianṭuan tikah zu nih a uk cang tikah a rit cang tikah cun zo bak ah he pa hi cu zu ri bak si ti. Cun zu a din balmi hau cio pa upa deuh ti ko seh law nu spek ah pa, pa spek ah kei zong ka din bal ka sual lio ah hin Cu kan din tikah zu hrai khat te zu a von luh le cangka kan pum chungah hin a rak ling. Kan pum kha tlawmpal a kan kanghter. Zu a von lut ah hin aa theih. Chim duhmi cu minung sermi zu zong an din kan din tikah an rit tikah hin aa theih bantuk tein Thiang Thlarau a comi Thiang Thlarau a khahmi minung zong a nun zoh ah hin tetti a nei bak ve. Zoh ah hin theih khawh a si. Zeicahtiah cun Thiang Thlarau hi a thli tein rianṭuantu Pathian a si lo. Pathian in thlarau a kan pek tikah a thli te a kan pe lo. Thlarau a nei taktakmi a hrin ṭhanmi minung, thlarau a comi minung, thlarau munma a pekmi minung cu a nun ah amah te zong aa thei i mi nih an zoh tik zongah ah hi nu hi pa hi cu a piangthar bakmi a si. Thlarau nih lamhruaimi pa a si. Thlarau nih umpimi nu a si tiah zohnak in tetti a lang. Hallelujah. Cu tetti a pektu cu Thiang Thlarau a si. Mah ca u le nau hna mi cheukhat cu te thlarau ka nei le nei lo hmanh an i fian lo dakaw. Ṭihnung takmi hlennak lakah pakhat tel. Nai fian lo si ahcun tu chun thawk in mah le mah thlen lo tein Jesuh Khrih dawnnak Jesuh Khrih tu cohlan dingah Thiang Thlarau cohlan dingah hika hmun in sawm kan duh hna. Thlarau a nei taktakmi minung cu tette an nei. Biafang dang van chim selaw a hrin ṭhan taktakmi minung cu a nun zo ah hin aa thei khawh tette a nei. Zeicaah a ṭhawng tukmi Pathian kha cu nu cu pa chungah a rak lut cang tikah cun ti cu pa cu cu nu cu Thiang Thlarau nih a sersiam i Thiang Thlarau nih lam a hruai i a tei khawh lomi kha a teipiak. Ka nun a hmasa bik ka thlen lio ah 2012 November thla a si. Zu a rak duh tukmi ka si. Kua ka rak zu lengmang kai sum kho bal lo. Thong ka zakua sawm kua le kum kua in kua ka zu ming a si. Kum hra leng lo ka zu si ka tawng taksa duhnak lawngte zulh in cuticun ka sinu ah ka kal phe ai kah lengmang mi minung ka si. Bible hi rel cu chim lah a Bible hmanh ka nei lo ka inn ah. Khrihfa cu ka hei si ve ko nain Kawlram ihsin ka rak i thawh ihsin Malay ka phan Bible ngei loin Malay ihsin US ka phan Bible zong nei bak loin US ah ka phan. Mirang holh te ka khan ni ka van thiam ca kan Khrihfabu ah 2009 10 11 ah hin holh tlawmpal ka van thiam ruangah a min in Khrihfa upa a hei kan thim. Pathian theih ruangah si lo Khrihfabu ah Mirang pawl le biakinn ah khin holh kha hau tikah khin a zei Pathian kong zong thei lah piang thar hlah. Ngakchia bik Khrihfa upa ṭuan balmi ah kei zong kai tel men lai cu lio ah Bible zong nei hlah, zei thlarau kong zong thei hlah. Ninghngal ngai nawn te ka hoi um Khrihfa upa ka hoi si ve cang ti phun tein meeting ah hin ngakchia te holh kho cem ah kai tel. Meeting fatin tein ui le meheh bantukin kutdong kan i sawh hna i tutan meeting ah a ka ṭhuan hnawh le hmaizarh meeting ah ka ṭhuan hnawh ve te lai ti phun bakin kan i ngiar hna kan tuah hna i cu lakah ka rak si ve ko. Ka lahkhah a ṭha. 2009 10 ah mi nih hin zarkhat ah zali lawng an hmuh lio kei thongkua ami zakua thong kha ka hmuh cang. Mah tikah tangka ka nei, holhka kha nih te ka van thiam tikah ka ninghngal ka phorhlawh kai uah. Cu kawl lei ṭhangmi cu nan theih ko cu maw? Kawl lungput, kawl zia ngeimi kan si. A zer zong ka zer fawn. Mak tuk. Ṭhatlonak hi Laimi nih tahfung in hmangmi ṭhatlonak hi ka tlin pa ngawt dih ruang ka theih. Kan nu nih chim tawn le cu lio i pate hi hmu selaw hi bantukin nan hmu nai sai la lo te. Khuachia mui bak hi ka nun ah a lang ko. Zer ngei taktak li le hrawkhrol tuahnak ding cu a lam kip in ka thei. Cu tluk in miṭhalo ka rak si. Cu bantuk dirhmun a simi kha Bawipa nih a ka thlenpiak i Thiang Thlarau thawng in a si. Khuaruahhar bak ka chungah thlarau ka co zan ah hin a tak bak in zu ka rak din lio i zu a von lut tikah keimah tein kaa theih bantuk in khan thlarau ka von co tikah a ṭhawng tukmi Pathian thlarau cu ka chungah a um sawhsawh ti lo. Rian a ṭuan cang. Lawmhnak a ra, hnangamnak a ra, daihnak a ra. Van ram ah va phan bantuk ka lawhter cang. Ka tei khawh lomi tisa duhnak tam tak a ka tei piak. Kuak ka duh ti lo, zu ka duh ti lo. Casino kal lo in um khawh lomi duhnak a tlau. Cu sualnak ihsin luatnak a ka pektu cu Thiang Thlarau a si. Thlarau ṭhawnnak ka chungah a tak tein ka co. Keimah lawng si lo nu le pa vialte thlarau a co taktak cangmi cu nanmah tawk cio in teti na nei cio ko lai. Na nunnak i thlarau rian ṭuannak teti na nei ko lai. In hal cio selaw chim khawh tawkmi lawng chim khawhmi lawng te nan si dih ko lai. Thlarau a nei taktakmi minung cu thlarau a conak teti chim awk a nei bak ve. A nei ve rih lomi minung cu mi nih thlarau kong an chimh tikah chim awk a thei ve ti lo an nun ah. Zeicah? A tong bal lo caah, a co bal lo caah a chim khawhmi cu mi nih chimmi le mi nih cawnpiakmi ca in relnak in maw cu bantuk hrawnghrang lawng si lai. Nu le pa na tuna cu kan nau nih mi ṭha nih van chim i fa kan nei rih lo nain van ti. Aman fa ngei lo zongah hin fa ngei lo bu ten fale kong hi chim kho si ko e. Nain mah nin fa von nei taktak le neih hlan i chim cu a rak i dang deuh ko. Fa ngei balmi vialte nan theih ko lai cu, right? Hngalhnak le mah nih fa von ngeih taktak i kan tonmi mah nun in tonmi cu a rak i dang deuh ko. Kha ve bantuk dawkaw Thiang Thlarau zong cu a si ve. Mah nin co ṭung loin a konglam lawng chim le mah taktak in von co i cu thlarau rianṭuannak he Pathian hi tlawn len ṭimi nun hi cu a rak dang tuk bak. Cucaah Pathian nih a Thiang Thlarau he khah dingah an duhpiak i thlarau kong lawng a chimtu si dingah an duhpiak lo. Thlarau cotu lawngah an duhpiak lo. Thlarau kha bak dingah an duhpiak. Thlarau in na khat deuhdeuh ahcun hi vawlei cungah Pathian sunparnak, Pathian tinhpiakmi na nun ah rak tlin chinchin te lai. Thlarau kan khat chinnak ding caah ti Thlarau hi na zumh i na cohlan a herh Thiang Thlarau. Zeiruangah ti ahcun Biakam Hlun in kan zoh hna lai. Biakam Hlun chan ah Pa Pathian nih Jesuh Khrih a rong thlah lainak kong kha a chimh cia i a phuang cia. A biakam ning tein a caan a tlin tikah Fapa Jesuh Khrih cu vawlei ah minung ah a rong cang i Pathian nih Pa Pathian biakam ning te Jesuh cu a takin kanmah khamh awkah vawlei cungah a rong ra. A chim cia ning tein cun Jesuh chan a von phan tikah Jesuh zong nih Thiang Thlarau a rong thlah lainak kong kha a chimh cia. Thiang Thlarau kong tam tak a chim cia ta ko. Tampi lakah Johan 16 relnak pasarih in relnak 14 kal na rel a si ahcun hitihin Jesuh nih a chim. Thiang Thlarau bawmtu a rong thlah lai. Ka van rel piak ah ṭha lai. Tawite lawng si lai. Johan thawngṭha 16 pasarih ah. Sihmanhsehlaw biatak kan chimh hna, ka kal hi nan caah a ṭha deuh. Zeicahdah keimah ka kal lo ahcun bawmtu kha nan sinah a ra kho lai lo ti. Ka kal hi nan caah a ṭha deuh a ti. Ziah Jesuh nangmah he umṭi pei a ṭha deuh lo maw? Nangmah he kan umṭi khawh ruangah pei khuachia zong ṭhawl khawhnak ṭhawnnak rawl zong thinphan lo tein nangmah nih hi ṭuanvo na kan lak piak i Jesuh he tlawn len ṭi a ṭha tuk lo maw tiah lamkaltu hna dirhmun ca von ruah a fawi tein nain Jesuh nih lih le vel hlei in chim lo ka kal hi nan caah a ṭha deuh a ti. A ruang cu amah Jesuh chan lio ahcun Jesuh umnak hmun lawng ah khan amah cu a um cu maw? Nain Jesuh cu thihnak in a tei tho ṭhan hnu ah khin Thiang Thlarau a rung thlah tikah cun hmun kip ah khin Thiang Thlarau a um khawh cang. Keimah chung zongah a um, nangmah chung zongah a um i na umnak kip ah a mi fa na chung ihsin Thiang Thlarau rian a ṭuan cang lai dingmi Bawipa tinhmi kha Jesuh nih a hngalh cia caah khan ka kal hi nan caah a ṭha deuh timi biafang khi thukpi van ruah hmanh a ṭha deuh taktak ruangah pei Bawipa nih a chimmi cu a si. Cun a ti chim ding tampi ka nei rih ko na atu cu nan cohlan kho rih lai lo, nan fian kho rih fawn lai lo caah biatak phuangtu thlarau ka rong thlah tikah cun biatak chungah an luhpi hna lai i na sualnak nan sualnak zong an hngalhter te lai. Zei khi dah palh si, zei khi dah a hmaan si, a dik le dik lo zong Thiang Thlarau nih a langhter te lai i Thiang Thlarau nih theihter te lai i cun kan chimmi le kan cawnpiakmi Pathian duhnak biatak zong Thiang Thlarau nih an fianter te lai i cun a ti. Lai Bible ah a um lo cu biafang cu. Amah ka min cu thangṭhat lai ti lawng kha a chim. Version dang na zoh lawngah na hmuh lai. He will glorify me ti. Thiang Thlarau nih ka sunparnak a langhter te lai ti. Thiang Thlarau nih ka sunparnak a langhter te lai ti. Johan 16 relnak 12 in na rel i relnak 14 ah a um lai. Relnak 14 ah khin Mirang version na duhmi va zoh ko na hmuh te lai. He will glorify me. Thiang Thlarau nih ka sunparnak a langhter te lai ti. Ṭha te von ruah ṭhan usih. Pa sunparnak cu Fapa thawngin a lang lai ti Jesuh nih a chim. Pathian sunparnak cu Jesuh Khrih in a langhter. Cu ve bantukin Jesuh Khrih sunparnak cu Thiang Thlarau nih a langhter ve te lai ti. Hallelujah! Cucaah Thiang Thlarau thawng lawnglawng in Jesuh Khrih sunparnak cu a langhter, a lang khawh lai. Cun ti nu le pa hna, Khrihfabu a thawknak taktak zong zeitik ni ah thawk kha nan theih cio le ka zumh ko. Pentecost ni Thiang Thlarau a tuaipiak hnu lawng ah pei Khrihfabu a thawknak si cu. Khrihfabu a hram thawktertu zong cu Thiang Thlarau a rak si. Aman Jesuh thawng Khrihfabu umnak si nain a ṭuantu taktak kha ka chim duhnak cu a si. A ṭuantu taktak Khrihfabu a takin a thawktu hi Thiang Thlarau a si. A hlan ah a ruat awk ka rak theih lo. Biakam hlun chungah hin Thiang Thlarau kong Biakam thar tik i Pathian nih a tuah lai dingmi tam tak a rak chim ciami pawl rak um. Ka von rel ka von rel tikah Pathian zaangfahnak in ka pemh deuhdeuh i atu kum a ra lai dingmi October ah hin CBC kan Khrihfabu nih crusade kan nei lai. Cu tikah speaker dingah crusade committee nih a kan chawnh cang i Pathian nih kan zaangfak si ahcun an thlen ṭhan lo ding si ahcun mah tikah Biakam Hlun chung i Thiang Thlarau rianṭuannak le Pathian nih a chim ciami pawl tam tak an cawnpiak te lai cu crusade tik tu ahcun. Thiang Thlarau hi na ruahnak leng tiangin Pathian nih tam tak a rak chimh ve. Minung tampi nih Jesuh kan zumh. Hiti ka va chimpiak tuah lai. Na ruahnak na von fiannak ding caah. Pa Pathian nih Jesuh Khrih kha a rak thlah lainak kong biakam hlun ah a chimh cia i Jesuh chan a von phan tikah a biakam ning Jesuh a von thlah tikah Jesuh a zum duh lomi an tampi Israel pawl nih. Jesuh Khrih an zum duh lo, Jesuh Khrih an cohlan duh lo. Cu tikah Jesuh a zum duh lomi, a cohlan duh lomi pawl Israel nun ah zeitluk in dah an sung timi cu na hngalh ko lai ti ka zumh ko. Pa Pathian biakamnak Fapa Jesuh a rong thlah lainak kong kha a tak in a tlin tikah zumh i cohlan a herh. Kha ve bantuk in Jesuh nih bia a kam i a chim ciami Thiang Thlarau kha a tak in zumh i cohlan a herh. Hallelujah! Minung cheukhat cu Jesuh cu an zumh nain an cohlan nain Thiang Thlarau a cohlan lomi Khrihfa tam tak ka hmuh bal hna. Thiang Thlarau an cohlan lo. Ka ruat ka minung ruahnak te si. Zeitluk in ah Thiang Thlarau a ngaihchiat lai aw timi ka ruah. Zeicaah? Thumkawp Pathian ah Pathian sinak 100% a nei vemi Thiang Thlarau ko si cu. Thiang Thlarau cohlan ti lo. Jesuh cu cohlan riangmang in Thiang Thlarau an cohlan ti lo. Thiang Thlarau hmunhma an pe ti lo. Thiang Thlarau an hngak ti lo. Cucaah mi cheukhat cu an nun ah thlarau in a khah kho ti lo. Thlarau thianghlim a ngaihchia. Thiang Thlarau ngaihchiattertu Khrihfa kan tam tuk lai min lakah. Thiang Thlarau a zum lomi ka ti lai maw, zum lo ngaingai cu kan si lem ti rua lo ka theih nain a cohlan taktak in hmunhma a pekmi kan tlawm tuk timi hi ka chim khawhmi a si. Thiang Thlarau hmunhma kan pek lo. Cucaah ko ka nau hiti kan chim lai. Thiang Thlarau in khah na duh ahcun na sualnak naa ngaichih hmasa a herh. Thiang Thlarau in khah na duh ahcun pahnihnak ah Thiang Thlarau na zumh a herh. Zeicahtiah cun biatak a phuangtu hi Thiang Thlarau a si. Thlarau ṭhawnnak tel loin khamnak kong hi fian khawh a si lo. Jesuh kong thawngṭha a chimtu taktak kha Thiang Thlarau a si. Minung hmangin Thiang Thlarau nih biatak a chim. Cu minung hmangin a chimmi biatak a fiantertu zong Thiang Thlarau a si. Cucaah Pathian bia a tlintertu zong Thiang Thlarau a si caah Thiang Thlarau loin Khrihfabu ah biatak kan fian kho bal lai lo. Thiang Thlarau kan herh. Thiang Thlarau kan zumh a herh. Thiang Thlarau kan cohlan a herh. Thiang Thlarau hmunhma pek a herh. Biakam mah Jesuh zultu hna sinah Jesuh nih a cahmi cu rak hnga u Jerusalem chungah khoika rak kal hlah. Thiang Thlarau ka biakam ning tein Pa Pathian biakam ning tein a rong thlah lai tiah an zum bak an kal bak lo thlacamnak he an rak hngak peng. Bawipa biakam ning tein Pentecost ni ah Thiang Thlarau a toipiak i Thlarau i an kha. Thlarau i an khat i Peter nih thawngṭha a chimh. Cu ni ah mi thong thum a thlen a ti. Cu a chimmi thawngṭha tuchun ah kan rel ko kha lamkaltu pahnih a donghnak bik 38 39 nak zawn ah hi chan ṭhalo chung ihsin nan luatnak ding caah cun nan sualnak ah mertak u law ti. Jesuh Khrih zum u law cun Jesuh min i tipil in u ti. Pathian nih bia an kammi laksawng Thiang Thlarau ah nan co lai te. Sual ngaihchih in a tak tein cohlan a herh. Mah tikah Thiang Thlarau an khat cang hnu ahcun khuaruahhar bak thlarau pek ning bakin bia an chim cang i khuaruahhar bakin Bawipa sunparnak a lang bak ve. Sile question a ra. Thlarau kan cohlan taktak maw? Khrihfabu kim nih Laimi nih hin thlarau kan cohlan taktak maw? Cun Thiang Thlarau kan hngak taktak ma? Cun Thiang Thlarau te hmunhma kan pe maw? Von fiannak ding caah Australia ka um lio ah hin mino khemzar kha ka tuah i Khrihfabu pakhat ah. Cu mino hna cu group ka ṭhen piak hna i kha drama rak tuah cio law nanmah le idea cio in kan cawnpiakmi chungin bupi hmai ah nan tuahmi drama cu kan langhter lai i message thawngṭha pakhat bantuk si te lai tiah ka ti hna i group pakhat nih an tuahmi cu chungkhar nuam le chungkhar nuam lomi chungkhar vanram le a buai lengmangmi Satan hmunhma pekmi chungkhar pahnih kong kha drama in mino hna nih an langhter. Cu lio ah Satan nih a ṭangmi pa, mino pa nih a chimmi kan nih chuak tuk cu. Khatalei chungkhat cu chungkhar nuam, chungkhar vanram an ser khawh. Pathian duh ning te an kal hlan. Thlarau i khami chungkhar ah an cang. Khatalei cu a buai lengmangmi, a si lengmangmi an si. An buai tuknak ah Satan nih a ṭangmi mino nih chimmi cu hi bantuk chungkhar cu minung chim la Satan ma ka um huam lo ti. Satan hmanh um huam lomi chungkhar tiah khan a van chim le kan ni chuak kho taktak. Cheukhat family hi a taktak a si. Kanmah CEBC kong leng minung nih a kan ceihmi ka theihmi ka van chim hmanh lai. Nannih CEBC cu Thiang Thlarau chim hlah, nanmah minung hmanh nan i za lo, nan i tlum lo ti. Thiang Thlarau chim hlah, minung hmanh hmunhma nan nei kho lo. Zeitin ah thlarau cu nan nei kho lai ti. Ka chim duhmi cu kanmah CBC lawng si lo. Khrihfabu tampi thlarau hmunhma kan pek hna lo. Thlarau hmunhma kan pe lo tikah thlarau ai lawm ti lo. Kanmah minung duhning kan cawlcang dak Nu le pa hna, thlarau ṭhawnnak kan herh i thlarau hngak a biapit zia te ka von chim lai, ka von titer cang lai. Ka nun ah ka rak tonmi ka chim hlan ah Bible chung i Pathian biakamnak a hmasa bik in Pathian biakamnak a pekmi cu Abraham sin i pekmi si. Abraham, miphun ngan ah kan ser lai. Cuticun miphun vialte thluachuah pektu dingah kan cangter lai i tefa tam tak na nei lai tiah Pathian nih Abraham cu thluachuah a pek i bia a kamh. Pathian biakamnak cu Abraham sinah a um cang. Nain nan thei cia ko. Cu Pathian bia cu minung nih tlinter dingah Pathian nih a fial lo. Abraham nih hngak ding a si. Sihmanhsehlaw Abraham nih a hngak lo. Nan theih ko khah. A nupi Sarah nih kha ka vapa kei le ka tar cang nang na tar cang a cingmi ka si fa ngei kho lomi ka si caah ka salnu hi Egypt nu kha ihpi law Egypt nu kan salnu nih a hrinmi fa zong cu kan fa si lai i cu kan fa tu cu Pathian nih tefa tampi ah a karhter ko lai tiah minung khuaruahnak tuchan holh ka hlan ahcun minung fimnak in khua a tuaktan i Pathian tinhmi kha anmah minung ruahnak in tlinter an i tim. Cu tikah kha Abraham ka salnu cu ipi ko ne tiah khin a nupi bak nih a vapa ca nupi a halpiak ti khawh a si. Kan i chuak ngaimi cu Abraham nih Pathian zumh tukmi tlaihchan tukmi si nain ti thil dang vialte hin Bawipa ka tuah lai maw tuah lai lo tiah Pathian a hal tawn nain Sarah nih kan ka salnu hi ipi ko ti kong ahcun voi hnih a hal bal ti lo. Amen ti le ipi colh ve ko kha. Mak bak ve Abraham. Pa hi cu pa nak si ko te kan nak si ko. So chim duhmi cu von zoh law Pathian biakamnak kha Pathian tinhmi kha minung thluak le minung ruahnak le minung fimnak in khuakhan lairel riangmang in tuah an i tim tikah tuah khawh cu si ko right nain Bawipa nih thluachuah pek maw pek lo pek hlah Pathian nih co cohlan lo thluachuah pek lo Chim ka von duhmi cu Khrihfabu zongah innchungkhar zongah Pathian rian zongah ram le miphun ca zongah minung fimnak in tuah khawh kan si. Cawlcang khawh kan si. Nain na tuahmi ah Bawipa thluachuah pek lo ahcun hlawhtlinnak um lai lo. Cucaah Pathian nih hlawhtlinnak a pektertu a bia ningin Thiang Thlarau thawng lawng si lai. Thlarau kan bochan hau. Thlarau hmunhma kan pek hau. Abraham bantukin Sarah bantukin mah ruahnak in maw khuakhan lairel riangmang in Pathian tinhmi tlinhter i tim lai ci. A ngah lo. A phung in cun kan hlawhtling ko lai i minung sinak program tlamtling ko lai kan cawlcang khawh ko lai nain a dongh tiangin ṭau in a lak i thluachuah pektu Pathian lawnglawng si. Ka nun Kaa thlen ka 2012 November ah ka thlen i mah hlanpi sin saya Topi Pastor Topi tiah atu Miami ah um rih ko pastor tuan rih ko Tidim lei si Kawl holh hmang in kan sinah a ra i thawng rak chim. A voi hnihnak kan sin rak tlawn lio 2011 kum hram thok March thla ko rua ka palh lo ahcun cu lio sin Pathian biaphuan ka sinah a um cang. Mah lio ah ka nun kai thlen rih lo. Ka nun a van thlen bak ah ka nun thlen ka ka ti bia a si. Pathian bia phuan a ummi cu ka miphun hna sinah Kawlram miphun, Laimi, Chin miphun sinah khuaruahhar ṭhangphawhtertu ding ah le nun thlentertu dingah ka hmang lai dingmi pa hi hi pa a si tiah Bawipa nih a rak chim cia. Cucu tette minung tampi a um. Ma cu ni ah kha lio ah ka nun thlen hna nih sin a chimmi a si i a tak tein zapi hmai cu pastor pa nih chimmi tu cu ka nun ka thlen a hmai thla a si. 2013 a hramthawk li ah kan nu sinah ka chimh. Bawipa nih miphun hi miphun hna sinah khuaruahhar nun thlentu dingah Bawipa nih kan hmang lai tiah biaphuan um ee ka ti. Kan nu zong nih a ka zum lo cu lio ah. Zeicah tiah cun a hrokhrawl tukmi, a zer tukmi, sualnak tuah lengmangmi casino kal i phone chawn zong a tlaih bal lomi, nini nithum thong inn ṭin bak loin a ummi pa thlenka ka si tikah an zum kho lo. Zarhpini fatin zingka tein Khrihfa upa vialte thlacam kan nei tawn. Ka kal. Cu ni ah Khrihfa upa vialte an rak ra. zarh sorry thlakhat chung thlacam ka cam. Bawipa nih cuticun biaphuan a um i khuaruahhar hmang lai tiah tiin ka theihmi te cu ka chimmi thlacam ka cah ve. Aho Khrihfa upa pakhat hmanh in an ka zumh piak lo. Ma cu lio ah hin atu i kanmah lak zong ah khin ka hin ka pa pengpeng pa zong a um rih a tel ma ka thei lo ma cu zing ah hin nan ara tawn ko zing thlacam ah hin chim duhmi cu a rak chim cia nain an ka zumh le zumh lo ka hngalh lo nain kei nih cu ka zumh ko. Bible ka rel ka te si Pathian kong ka thei ka si ka von zumh i Bawipa amen ka ti ka hngak. Keimah tein tuah kai tim lo. Bawipa nih a caan a tlin tikah amah bia cu amah nih tlinter lai ti ka zumh i thlarau ṭhawnnak ka nun ah a phuang lai dingmi caan ka hngak i Pathian lamhruai ning tein ka kal hlan peng ko. Nihin ni tette si cang. Nu le pa hna, thawngṭha chim ah hin a ka har bingmi cu Lai holh in thawngṭha chim si. Zei ruangah tiah ka thiammi holh si lo. Kawl holh i ka nal cemmi holh si, ka thiam cemmi holh si. Kawl miphun sinah hin, Kawl miphun hna sinah thawngṭha chim dingah Bawipa nih a ka hman rua lai tiah ka ruah i ka saduhthah zong si, ka duhmi zong a si nain Kawl miphun sinah hmang loin thlah loin ka thiam lo cemmi Lai holh he Lai miphun sinah thawngṭha chim dingah lam ka hruai. Rangoon lei ummi Laimi pawl a kan timi cu na bia hi na Lai holh hi Pathian bia si hlah sehlaw ngaih hrimhrim a nuam lo na Lai holh hi a broken lawlaw mi si ti. Pathian bia si hlah sehlaw ngaih nuam bak lo ka ngai bak la lo a ti. 2017 i 7 minute gospel ka rak thlah lio le bang na cu keimah le keimah kai ngai kan ning a zak tuk. Pathian bia si hlah sehlaw ka delete ṭhan hnga ka video vialte. Ngaih nuam bak lo a hmaan nain ka thiam lo tukmi holh a si nain Bawipa nih a chimmi a bia ka chimmi Pathian bia thluachuah a pek i khuaruahhar mi nun tam tak thlentu dingah thluachuah a pek. Keimah silo Thiang Thlarau rianṭuannak cu a si. Thiang Thlarau nih kan nunnak ah rian a ṭuan tikah holh thiam lomi pa ka si nain fimnak ngei lomi pa ka si nain Thiang Thlarau a cawlcangh tikah rianṭuan tikah cun khuaruahhar bakin mi nun thlentu dingah mi damtertu dingah luatnak dingah Bawipa nih hmang ṭhiamṭhiam. Keimah silo a ka hmangtu Pathian Thlarau a si. Pathian bia a chim ciami ka nun ah a tlin thluahmah timi ka zumh ka hngalh. Cucaah nu le pa vialte hna, Thiang Thlarau ṭhawnnak in khah nun ngeih na duh ahcun na sualnak nai ngaichih a hau. Thiang Thlarau na zumh a hau. Thiang Thlarau lo in ka family ah chungkhar nawn si kho lai lo tiah na hngalh a hau. Na sualnak na taksa duhnak an teipiak khotu ding Thiang Thlarau lawng si ti thei law Thiang Thlarau tu bawmh hal hna usih. Hallelujah. Thiang Thlarau ṭhawnnak hngak peng. Na hngak taktak in na hal taktak ahcun Thiang Thlarau a phuan hrimhrim te lai. A biakamnak zeitik hmanh ah Pathian a let bal lai lo. Thiang Thlarau a khami minung cu a zumhmi hna an si. Thlarau a cohlanmi hna an si. Thlarau ṭhawnnak a ṭam halmi hna an si. Thlarau rianṭuan lai dingmi a hngakmi hna an si. A duhmi hna an si. A halmi hna an si. A bochanmi hna an si. Cu nun ahcun Thiang Thlarau khuaruahhar ai phuang ve. Thlarau a ngak lomi, a zum duh lomi, a bochan lomi minung cu anmah sining pek in an si peng rih ko lai. Cucaah midang nih cun an cohlan duh lo hmanhsehlaw nang le kei cu thlarau kan cohlan hna lai. Midang nih cun an zum duh lo zongah nang le kei cu Thiang Thlarau kan zumh hna lai. Midang nih hmunhma an pe duh lo zongah nangmah le keimah hmunhma kan pe hna lai. Kan nunnak pumpak pakhat cio ah Thiang Thlarau hmunhma kan pe lai. Kan family cio ah Thiang Thlarau hmunhma kan pe lai. Kan Khrihfabu cio ah Thiang Thlarau hmunhma kan pek a si ahcun amah lila ai phuang te lai i sualnak in a khami kan nau le kan fale pawl kha sual teinak ṭhawnnak an nunnak ah Thlarau nih a pek te lai i Pathian lei ah biatak tein Thiang Thlarau lila nih a kalter te lai i chungkhar nuam taktak chungkhar vanram Thiang Thlarau in khami Khrihfabu ah innchungkhar cio ah kan si te lai caah Thiang Thlarau tu zumhnak in cohlan i bochan in hmunhma pek cio hna usih timi Pathian bia thazaang kan pek hna. Nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak thar um ko seh. Ka lawm.